Las ma rohamu ate, lae. Las ma rohamu. On ma punguanta nuaeng Raja Siagian se-Kota Batam dan se-sektor Tiban. Naeng pasahatonnami annon ulos on, ulosonnami ma berenami. Las ma tong rohamu manjalo on. Songon anggaran dasar ni punguanta sian sektor dohot se-Kota Batam. Se-Kota Batam annon ketua umum ma na pasahathon. Molo sian sektor Tiban, hami ma annon na manguloshon. Jadi songon i nang tu berenami, tetaplah serahkan semuanya kepada Tuhan. Biarlah Tuhan yang mengatur segalanya. Jadi, i ma laho sidohononku, ndang pola baganjangku, godang nai dope angka na naeng pasahathon angka hata. Pinasahat ma tu ketua umum. Mauliate ma, on ma ra hatanami sian saluhutna, sian hulahula na marhahamaranggi, sian tulang, bona tulang, dohot tulang rorobot. Songon i ma sian hami hulahulamuna. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu amangboru, di las rohamuna, las rohanami, ro do hami manggohi gokhon dohot joujoumuna, i ma di parmuli ni manjalo parbagason ni berenami nuaeng dison. On ma hami saluhutna hulahulamuna, paribanmuna, sian hita Siagian boru, bere dohot ibebere, sahat tu tulang, sahat tu parginjang, songon i nang hulahula sahat tu parginjang. Las ma roham, lae. Lae, di las ni rohana on, sada tangiang ma on tu Tuhanta parhitean sian hami hulahulamuna. Andor hatitir ma inna manogunogu horbo, andor arungka ma inna manogunogu lombu. Penggeng saur matua ma ho, lae, leleng mangolu, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma nang di hamu berenami, molo tung pe kurang mengerti bahasa Batak, tapi yakinlah, inilah doa kami dari tulang nantulang ompung untuk kelak kebahagiaan kalian. Karena itu, jagalah kesucian pernikahan ini. Alani dohononnami ma songon hata ni natuatua. Asa uli ma ninna porda pangihutan ni hulamot. Ditongos Debata ma di hamu anak na bisuk, boru na marroha angka sinamot. Asa arirang ma inna na peak di tonga ni odan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma masigomgoman. Asa sahatsahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitoruk rambu. Anggiat ma tutu marganjangganjang di angka na uli na denggan tu hamu tu joloan on. Torop maribur pomparanmuna songon torop ni rambu on. I ma laho donganmuna saur matua. Antong sahat ma hamu saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Antong pandenami, boha adong na naeng sipasahatonmuna. Jadi di hamu hulahulanami raja i Siagian, tulangnami Raja Tambun, bona tulangnami raja i Nainggolan, hulahula na marhahamaranggi dohot tulang rorobot raja i Manurung. Rajanami raja bolon, hudai hami do sudena angka pasupasumuna i rajanami, alai molo pe tung di partingkian on rajami, surduk tangannami manjalang hamu, tung las ma roha ni angka raja i, ndang sundat inna pudun i asa sangkot jadi palia, ndang sundat uhum antong pasangaphon angka hulahula tulang ro di bona tulang, dos pe sibahenon so sadia. Antong uli las ma roha ni raja i, molo pe surduk tangannami manjalang raja i. Boti ma.